Świąteczne pudełeczko z zajączkami. Tak bardzo podobała mi się ta serwetka, że po prostu musiałam zrobić takie pudełeczko. Chciałam, żeby było troszkę inne niż wszystkie poprzednie okrągłe pudełeczka, więc wymyśliłam taką koronkę. Myślę, że pomysł zły nie jest, ale moje wykonanie pozostawia wiele do życzenia. Może i pozostawia, ale mnie znacie i wiecie, że ja się takimi drobiazgami nie przejmuję. Nie wyszło równo, ale co z tego, całość mi się podoba, więc jedziemy. Pudełeczko z łuby o średnicy 20 cm. Wierzch pokrywki maluję białą farbą akrylową. Żeby ładnie wyglądało, trzeba pomalować dwukrotnie. Denką maluję lazurem jeden raz. Lazur jest to rodzaj szlachetnej bejcy. Jest bardzo dobrej jakości, bo jak już zaschnie, to nie da jej się rozmazać. Na wszelki wypadek po wyschnięciu pudełeczko przelatuję lakierem akrylowym matowym. Jak coś z konturówką mi nie wyjdzie, to z takiej powierzchni bez problemu zmyję ją do czysta. A to są serwetkowe zajączki, które absolutnie mnie urzekły. Jeden obrazek wycinam, a następnie serwetkę rozwarstwiam, ponieważ w deku używamy zawsze tylko jednej górnej warstwy serwetki. Obrazek można mozolnie wyciąć, ale jeżeli jest na białym tle, to dużo szybciej będzie, jeżeli go po prostu wyrwiemy. Obrysowujemy niepotrzebne części serwetki, obrywamy i tak wygląda obrazek przygotowany do przyklejenia. Teraz przyda się klej do deku oraz szeroki pędzel. Jeżeli macie duszę perfekcjonisty i chcecie, aby po przyklejeniu serwetka była idealna, bez jednej zmarszczki, to nie róbcie tak jak ja. Najlepszym bezzmarszczkowym sposobem klejenia jest metoda na żelazko. Instrukcję filmową jak to zrobić zamieszczę w opisie tego filmu, czyli pod tym wideo. Przyklejenie tak dużej serwetki bez zmarszczek w ten sposób jest po prostu niemożliwe, ale mnie te zmarszczki wcale nie przeszkadzają. Te najgrubsze zmarszczki wygładzam jeszcze pędzlem i za chwilę Wam pokażę, jak moja serwetka wygląda. Każda z nas ma swój mały, ukochany świat deku. A mój wygląda właśnie tak. Wcale nie jest idealny, jest pomarszczony, ale pełen radości tworzenia. Moje bezstresowe gnieciuchy sobie schną, a ja się zabieram za dalszą część pudełka. Spod wieczka będzie wychodziła malowana falbanka. Musi się zacząć poniżej wieczka, ponieważ jeżeli zacznę ją za wysoko, to pudełeczko się ostatecznie nie zamknie. Więc od góry leci zwykły biały pasek, a dopiero teraz zacznie się koronka. W moim życiu tak jest, że zawsze staram się, aby wszystko było pięknie i równo, a wychodzi różnie. No i właśnie, żeby było pięknie i równo, przygotowałam sobie taki kartonowy rogalik, który równiutko odrysowuję naokoło pudełka. Rogalik zamalowuję białą farbą akrylową. Z premedytacją rogalików nie pokrywam farbą bardzo grubo, ponieważ pomyślałam, że jeżeli ta biel nie będzie taka idealnie biała, to konturówka na tym będzie lepiej widoczna. Biała konturówka już trochę używana i lecę dalej. Nie umiałam się zdecydować, jak ozdobić te białe rogaliki, więc zrobiłam dwie próby. Różnica między nimi jest niewielka, ale ocencie sami. Konturówką nie ciągnę cały czas równej linii. Co jakiś czas, jak widzicie, robię taką kropeczkę, czyli miejsce wbicia igły w materiał. A teraz na rogaliku zrobiłam przeszycia. I to jest pierwsza wersja ozdobienia rogalika. Od góry jeszcze pajączek i przechodzimy do następnej. Druga wersja wygląda praktycznie identycznie, ale zamiast przeszyć na rogaliku występuje ściek dziergany. No dobrze, może nikt nie zauważyłby różnicy, ale pomyślałam, że się swoimi przemyśleniami z Wami podzielę. Tada, druga wersja, która wygrała, prezentuje się tak. A skoro wygrała, to obleciałam w kółko tym samym wzorem. Mam taką przypadłość, że gdy trzymam na przykład w ręce pędzel albo konturówkę, to bardzo mnie korci, żeby coś jeszcze domalować. Niewiele myśląc, domalowałam szef, a potem jeszcze kropeczki. Na swoją obronę powiem tylko, że to nie jest tak bardzo bez sensu, ponieważ kropeczki namaluję także na wieczku. Denko sobie schnie, a ja wracam do pokrywki. To jest lakier akrylowy matowy, mój ulubiony. Lakiery matowe bardzo dobrze ukrywają wszystkie zmarszczki. Po wyschnięciu kleju zmarszczki są, ale mniejsze, a po polakierowaniu praktycznie ich nie widać. A teraz jeszcze kilka zabiegów upiększających. Dzięki nim pudełko będzie wyglądało ciekawie i nikt nie będzie zwracał uwagi na nasze zmarszczki.
A raczej ja będę wiedziała, że one tam są. Moja psipiółka od deku je zauważy i nikt poza tym. Prawdę mówiąc, jeszcze odrobinę je widać, więc po pierwsze lakier 3D. Znakomity do podkreślania elementów, które wybiórczo mają się świecić na naszej pracy. Ja wybrałam oczka, noski oraz kwiatki. Znakomite do odwracania uwagi są wypukłe kropeczki, a zrobione białą konturówką na białym tle wyglądają naprawdę ciekawie. No i cóż, to jest to samo pudełko. Zmarszczki są dalej, ale naprawdę nikt na nie nie zwraca uwagi. Zmarszczek nie widać, natomiast fajnie się błyszczy i kropeczki są super. A na koniec jakieś drobne wisienki na torciku, czyli po pierwsze koronka. Jak zwykle przyklejam klejem na gorąco. Po pierwsze jest szybko, a po drugie dobrze trzyma. Jeszcze dolepiam kokardkę i moje pudełeczko z zajączkami, gnieciuszkami jest gotowe. A jeżeli pomysł Wam się podoba, to zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl. Jak zwykle listę artykułów, które użyłam w filmie, zamieściłam pod tym wideo, czyli w opisie filmu. Jeszcze chwilę pokażę Wam pudełeczko, żebyście mogły poszukać zmarszczek. One tam są, odrobinę je widać, ale uważam, że nie warto się nimi przejmować. Mój bezstresowy film dobiegł końca, a ja mimo, że tego nie widzicie z tej strony ekranu, Wam sympatycznie macham.